Okay, so welcome back again from Songkran Festival นะครับยินดีต้อนรับกลับหลังจากสงกรานต์นะครับ so let's get started for the last regional part of the Thai food that we're gonna learn in this course นะครับก็จะมาเรียนกับอาหารภาคสุดท้ายนะครับสำหรับคลาสนี้นะครับ which is gonna be Southern Thai food ก็จะเป็นอาหารใต้นะครับ so the content that I'm gonna give you is here นะครับ No, the first thing is that I'm gonna give you the definition and characterization นะครับก็คือเรื่องของคำจำกัดความแล้วก็ลักษณะของอาหารใต้นะครับ Then I'm gonna move to the raw materials that have been used for this part for cooking นะครับก็จะพูดถึงวัตถุดิบอาหารนะครับที่จะใช้ในอาหารใต้นะครับ And the third one I'm gonna provide some information on the cooking style นะครับ อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของลักษณะการปรุงนะครับลักษณะของอาหารที่สำคัญในภาคใต้นะครับ and the last two part is going to be the ingredient that we're going to use for making southern food recipe and also the health benefit นะครับ and the last two part I'm going to teach you next week นั่นเองนะครับ okay เนาะ Before we move to the details of the Southern Thai food, I gonna remind you something first นะครับก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องของอาหารในภาคใต้อาจารย์อยากจะขอพูดถึงเรื่องของภาคต่างๆนะครับ It's like reviews again. What is the reason why the food in each region have different things นะครับอาจารย์ก็จะพูดถึงว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้อาหารในภาคต่างๆมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะครับ so let's think about the regional location in Thailand นะครับ we have four part we have northern part northeastern part southern part and central part นะครับ for the northern part like we're living in Chiang Rai นะครับ so we surrounded by the mountain and the climate is cooler นะครับis colder than the other region. That's make we have specific spice and herbs in here. Second regional is the northeastern. Northeastern is actually we know in terms of the highland or the vast plateau. And it have the Mekong River along the side of this regional part. So that means you have a fresh, many fresh fish that you can produce the food. And the central part of Thailand is actually the middle part that is the place that we can collect the things very easy because it is in the middle นะครับถ้าหากเราจำได้คือภาคกลางก็จะเป็นภาคที่มีการรวมกันนะครับเป็นศูนย์รวมนะครับ and because this is the flat land เป็นลักษณะของพื้นที่ที่มีลักษณะที่ไม่สูงนะครับเป็นเรียบๆ so many river pass through in this region เพราะนั้นแม่น้ำจากสายต่างๆนะครับก็คือไหลเข้ามารวมกันในภาคนี้นะครับ and it's past not just the river not just water sorry มันไม่ได้พามาเฉพาะน้ำครับ it's also collect with the soil benefit หรือดินตะกอน the sediment that make this region have a lots of good things that we can use for produce the food like plant and also we have abundance of aquatic animals นะครับเพราะฉะนั้นที่ไหนที่มีดินตะกอนเยอะนะครับก็จะมีผักที่จะปลูกแล้วงามนะครับรวมถึงมีสัตว์น้ำค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ and the southern part is actually the peninsula หรือคาบสมุทรครับ along the side and luckily Thailand have both sides for your left hand side is gonna be Andaman Sea นะครับเป็นทะเลอันดามันเนาะ but for your right hand side it's gonna be Thai Gulf เนี่ยก็คืออ่าวไทย so we can have both place for having the food นะครับ and that is the reason why this region have a lot of seafood นะครับ okay and how is link ครับ because as I mentioned before northern part have a lot of herbs so the food in here mostly gonna have some bitter taste from the herbs and they use a lot of offal ก็คือ internal organ ครับเป็นเครื่องในนะครับอาหารในภาคเหนือจะมีรสขมนะครับมาจากพวกเครื่องเทศแล้วก็พวกเครื่องใน How about northeastern part northeastern food
they usually have the spicy taste from the dry roasted chilies นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกพริกเยอะนะครับ and the food have the strong and savory flavors นะครับรสชาติของอาหารในภาคนี้จะค่อนข้างเข้มข้นนะครับค่อนข้างเผ็ด and they use a lot of fermented fish นะครับก็ใช้ปลาร้าค่อนข้างเยอะนะครับ and the taste that dominant is going to be the salty sour and spicy นะครับเหมือนที่อาจารย์นัทยาสอนก็คืออาหารในภาคนี้ครับจะเป็นอาหารที่มีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็เค็มนะครับ how about central food นะครับ central food we usually have the food that is quite sweet mild and creamy from the coconut milk นะครับพวกเราจำได้ว่าครั้งก่อนอาจารย์สอนพวกเราไปว่าอาหารในภาคกลางนะครับมันมีลักษณะของการผสมผสานนะครับแล้วก็รสชาติที่ค่อนข้างไม่จัดจ้าน is not quite strong นะครับ in contrast นะครับ for the southern part we usually have the seafood as the ingredient because it is the peninsula อย่างที่อาจารย์บอกไปเป็นคาบสมุทรครับเพราะนั้นเขาจะมีซีฟู้ดค่อนข้างเยอะนะครับ they use tamarines and coconut milk for cooking the curry and stew นะครับก็ใช้น้ำมะขามเปียกนะครับใช้กะทิในการทำแกงหรือสตูด้วยนะครับ and this region is used a lot of spice in terms of turmeric ครับภาคนี้ชอบใช้เครื่องปรุงอย่างหนึ่งมากๆก็คือขมิ้นครับ but it's not originated in here they have some influence from the South Asia specifically Indian นะครับอินเดียก็คือเป็นประเทศที่อยู่ในประเทศอเมริกาใช่ประเทศเอเชียใต้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีการใช้เครื่องเทศจากการเทรดก็คือ at the time that they trade or the traders from India brought the turmeric here and also the Muslim communities that is close to Malaysia so they chain the food culture together นะครับเพราะฉะนั้นอาหารภาคใต้จะเป็นอาหารที่มีอิทธิพลจากหลายๆองค์ประกอบอย่างเช่นมาจากการค้าขายนะครับมาจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองซึ่งเป็นประเทศมุสลิมนะครับ so they have a lot of influence from the food around and is create some special unique that is not the same as the other region นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของการสร้างอาหารที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆที่ผสมผสานกันนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของภาคนี้นั่นเองนะครับ so let's focus a little bit more for the southern region again southern region is the peninsula that straight down to Malaysia ครับมันเป็นคาบสมุทรที่ยื่นยาวไปจนถึงประเทศมาเลเซียนะครับ and with this location นะครับ the countryside the location and the culture is different นะครับด้วยเหตุนี้นะครับลักษณะภูมิประเทศที่ต่างออกไปหรือวัฒนธรรมที่อาจารย์บอกไปแล้วว่า is have some influence from the trading and also the country around นะครับ and also the immigration ก็คือการย้ายถิ่นนะครับเพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีบางจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่ได้รับอิทธิพลจากจีนนะ the Chinese immigrant like Phuket นะครับ or สงขลานะครับ they have lots of influence from the Chinese immigrant so the food there gonna be mixed นะครับเพราะฉะนั้นอาหารในภาคใต้จริงๆจะเป็นอาหารที่ผสมผสานนะครับระหว่างเรื่องของการค้าขายเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับมุสลิมนะครับเรื่องของศาสนาได้เหมือนกันหรือเรื่องของการอพยพนะครับ so there are lots of rubber coconut and cashew plantation นะครับภาคนี้จะเป็นภาคที่ปลูกยางนะครับปลูกมะพร้าวนะครับแล้วก็ปลูกเราเรียกภาษาใต้เรียกว่าม่วงรกนะครับก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่อนข้างเยอะนะครับ and actually this region is the home of the Muslim people เป็นภาคที่มีคนนับถือศาสนาอิสลามเยอะที่สุดครับ and Islamic people have the traditions for cooking the food นะครับเพราะฉะนั้นประเทศที่มีพื้นที่ที่มีคนอิสลามเยอะก็จะมีลักษณะของการทำอาหารที่เป็นอิสลามนั่นเองนะครับ most concentrated in the province adjacent to Malaysia นะฮะแต่ให้สังเกตนะครับว่าประเทศจังหวัดที่ติดกับ
มาเลเซียก็จะเป็นจังหวัดที่ได้รับอิทธิพลทางอาหารและก็ศาสนาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ As I mentioned before, Songkhla and Phuket นะครับ going to be the province that have strong effects for the Chinese immigrant นะครับก็จะเป็น2จังหวัดนะครับสงขลากับภูเก็ตที่ได้รับอิทธิพลจากการอพยพของคนจีนนั่นเองนะครับ Some person ask me why they have the Indian influence because actually they have the trade นะครับเรามีการค้าขายกับประเทศอินเดียนะครับ they use the boat นะครับ the shipping methods then they move to Thailandนะครับ for exchange the product so we have a lot of influence from the trading from India and Java หรือ Indonesia นะครับ so see the food cultures can have the influence from the traders as well นะครับก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าการค้าขายก็ทำให้เกิดเรื่องของการพัฒนาอาหารในภาคนั้นๆได้เหมือนกันนะครับ then the coconut that is a lot in here they use in many form like milk นะครับ for thickening the soup เราใช้มะพร้าวมาทำในอาหารด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆกันเช่นถ้าเราจะทำให้ซุปข้นเราใช้เขาเรียกว่ากะทินั่นเองนะครับ or sometimes you can use the oil from the flesh F L E S H ก็คือเนื้อของมันนะครับก็คือเนื้อที่แก่แล้วก็เอาไปต้มเหมือนคล้ายๆเอาไปเขาเรียกว่าคั้นนะครับ so you just shred the coconut meat and then boil it until you have the oil on the top นะครับก็จะเป็นคล้ายๆเราเคี่ยวกะทิจนแตกมันแล้วจนได้น้ำมันนั่นเองนะครับ or sometimes you just grate it and just top in some specific food like the dessert นะครับอย่างเช่นที่อาจารย์เจอคือเขาเรียกว่าลูกเมียงนะครับที่กินกับมะพร้าวขูดนะครับฝอยนะครับเราเรียกว่าเนียงชุบเนียงชุบเปล่านะครับเนียงชุบเปล่าก็คือเนียลูกเนียงที่ต้มแล้วก็เอาไปจุ่มไปชุบกับตัวมะพร้าวขูดนะครับ so the reason why this place have a lot of seafood not just for the location but is for the condition of the sea which is warm enough นะครับให้สังเกตอย่างนี้ครับประเทศที่ติดกับทะเลแทบทุกประเทศมีปลาแต่บางประเทศจะมีความอุดมสมบูรณ์แตกต่างกันนะครับ The abundance of the seafood in here is have from the location and also the warm condition ถ้าประเทศแถวไหนที่มีอุณหภูมิพอดีพอเหมาะเราก็จะมีสัตว์น้ำเยอะนั่นเองนะครับ and the people who live in the southern part prefer to have the hot and astringent and oily taste นะครับอาหารในภาคใต้โดยส่วนใหญ่เลยจะเป็นอาหารประมาณมีรสชาติเผ็ดร้อนมีฝาดๆนะครับแล้วก็มีความมันๆนั่นเองนะครับ Okay, so let's talk about the definition and characterization of the southern food นะครับถ้าพวกเราพูดถึงอะไรคือคำจำกัดความหรือคุณลักษณะของอาหารใต้นะครับ First one, so I just talk about this one. I hope you remember it นะครับเหมือนที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้เนาะ It have significant populations of Indian and Muslim นะครับเพราะฉะนั้นอาหารในภาคนี้ได้รับอิทธิพลมาจากการค้าขายนะครับหรือการติดต่อหรือแม้กระทั่งการอพยพนะครับจากประเทศหลักๆก็อย่างเช่นประเทศอินเดียนะครับหรือประเทศมาเลเซีย or even the Chinese as well นะครับ so with this culture ด้วยวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับ it is the factor that introduced many ingredients and meat to the cuisine นะครับเพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าอาหารภาคใต้จริงๆนะครับจะมีความเชื่อมโยงกับอาหารอิสลามอาหารทางอินเดียค่อนข้างเยอะนะครับ and they tend to use very spicy and the food here tend to be very spicy and full of the flavor นะครับ highly spice ก็คือเป็นที่มีเป็นภาคที่มีการใช้เครื่องเทศค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นรสชาติอาหารจะค่อนข้างจัดจ้านเข้มข้นนะครับ The curry is most popular form of the meal คน
ใต้โดยส่วนมากเราจะกินเป็นเครื่องแกงค่อนข้างเยอะนะครับเป็นแกงค่อนข้างเยอะเนาะ seafood is used as the ingredients นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกก็คือมีสัตว์ทะเลนะครับค่อนข้างเยอะ but they did not consume lots of rice but they prefer to eat the curry with roti นะครับหรือ flat bread ก็คือเป็นแป้งเป็นบางๆนะครับ and sometimes roti can be the things that you can stuff with the curry including meat and vegetable นะครับ and serve as the snack ก็คือโรตีมัตตบะครับถ้าพวกเราเคยได้ยินนะครับ but roti you can have just the flour the bread but sometimes you can stuff ก็คืออัดลงไปนะครับหรือใส่ไส้เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ so that is the characterizations of the southern food นะครับ let's talk about the most famous southern Thai food that gonna be very well known around Thailand นะครับพูดถึงอาหารอะไรที่เป็นอาหารจานที่เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมนะครับ the first one is แกงเหลืองครับ so this is yellow sour curry นะครับวันนี้อาจารย์เคยสอนไปแล้วนะครับ the things that make sour curry from the southern part is differ from the central part is we adding the turmeric นะครับ turmeric ก็คือขมิ้นครับ and this type of curry they use the curry paste นะครับ so don't get confused between ต้มส้มนะครับ the sour soup and the sour curry is different in this regionนะครับ I'm gonna let you know again for the sour soup นะครับ and normally when you add the turmeric it's gonna turn to yellow color นะครับ and the ingredient that you can add is maybe bamboo shoot ก็คือหน่อไม้นะครับ green papaya ก็คือมะละกอ or even the pineapple นะครับใส่สับปะรดได้เหมือนกันนะครับ and they said this is one of the spiciest taste in the Thai food นะครับก็จะมีคนบอกว่าแกงเหลืองจริงเผ็ดมากก็เป็นแทบจะเผ็ดเกือบต้นๆของอาหารไทยเลยนะครับ then we can have แกงไตปลาครับ so this one is also famous around Thailand my mom like that too but I can't eat it because it's too spicy นะครับ so แกงไตปลา is actually made with the the key ingredient which viscera ก็คือ internal organ ก็คือเป็นเครื่องในครับ they add viscera and then they add the other thing as well like grilled fish นะปลาแห้ง fermented shrimp paste นะครับเป็นกะปิ eggplant ก็คือมะเขือนะครับ pumpkin ฟักทอง string bean ก็คือถั่วฝักยาวนะครับ bamboo shoots of potato ก็คือใส่หน่อไม้ก็ได้ใส่มันฝรั่งก็ได้นะครับ the characteristic of this uh, dish or แกงไตปลา is have the thick fish soup ครับมันเป็นซุปที่มีลักษณะค่อนข้างข้นนะครับ and combines a lot of vegetable มีการใส่ผักเยอะแยะนะครับ and the flavor is quite complex รสชาติจะค่อนข้างซับซ้อนนั่นเองนะครับ the herbs that is used in the curry paste is a lot too like dry chilies garlic red onions lemongrass apple lime leaves galangal and turmeric นะครับ the next one นะครับคั่วกลิ้งครับ คั่วกลิ้ง is actually very dry curry dish นะครับ that mostly they use the pork beef or chicken as the meat that they can make คั่วกลิ้งนะครับ for after you stir fry it for a long time the meat gonna turn to uh, a group a small group นะครับ of the meat is have the texture like sponge ก็คือจะมีเหมือนถ้าเราผัดไปจนแห้งลักษณะหนึ่งนะครับถึงระดับหนึ่งมันก็จะเป็นลักษณะก้อนๆนะแล้วก็มีเนื้อสัมผัสคล้ายๆกับฟองน้ำนะครับ this one is special characteristic for cooking course it can absorb high concentration of the spice ครับถ้าเราใส่เครื่องแกงลงไปมันก็จะถูกซึมเข้าไปในเนื้อแล้วก็มันจะถูกเขาเรียกว่าแทรกซึมทุกอนูของเนื้อด้วยเหมือนกันนะครับ so the curry paste in here making cooking is going to be chilies, garlic, lemongrass, apple, lime, leaves, peppercorn นะครับ and the characteristic of this dish is gonna have the spicy kick ก็คือมีลักษณะของการเผ็ดมาก่อนนะครับ the spicy comes first and later on the trace of lime or the sour taste is just follow นะครับ cooking ที่ดีจะเป็นลักษณะที่เผ็ดก่อนแล้วก็มีเปรี้ยวตามนะครับแต่จะไม่หวาน it's not sweet นั่นเองนะครับ next one ครับstir fry string bean หรือผัดสตอนะครับ stir is actually
in English we call sting bean ก็คือมีกลิ่นค่อนข้างเหม็นนะครับเป็นถั่วชนิดหนึ่ง is a kind of beans นะครับ that we can have many places in the southern part นะครับ stall or sting bean นะครับ have the delicious taste when it's cooked or sometimes you can eat as fresh as well นะครับถ้าเราเคยกินสตอเขาคนใต้จะกินสตอทั้งแบบผัดแบบทำให้สุกนะครับหรือแม้กระทั่งเอาไปกินสดก็ได้นะครับ String beans often stir fry with a choice of meat in a variety of the curry นะครับอย่างที่ท่านบอกคือสตอสามารถเอาไปผัดในเนื้อสัตว์ได้หลายๆแบบครับแล้วก็เอาไปใส่แกงได้หลายๆแบบเหมือนกันนะครับข้าวยำครับ next one is ข้าวยำนะครับข้าวยำ is actually the rice salad ครับเป็นยำข้าวนะครับ where that combined with the grated coconut นะครับเป็นมะพร้าวคั่วนะครับ dry shredded shrimp นะครับเป็นกุ้งแห้งนะครับ host of herbs that dominant ingredient ก็มีการใส่เครื่องเทศหลายๆอย่างนะครับ and as you can see on the pictures that they usually shop in very small size ครับลักษณะของข้าวยำที่ดีจะต้องหั่นเครื่องปรุงต่างๆให้ละเอียดครับ in order to combine is very easy นะครับเพื่อให้มันผสมกันได้ง่ายๆครับ so mostly they're gonna have the Carolina leaves ก็มีใบมะกรูดนะครับ lemongrass ตะไคร้นะครับ pennywort นั่นก็คือใบบัวบกครับ turmeric ขมิ้นนะครับ turmeric leaf actually นะครับใบขมิ้น along the blend of the herbs นะครับ together and don't forget to have the key ingredient that gonna be eat with khao yam นะครับ which is the budu or slightly sweet fish sauce ครับเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำปลานะครับแต่ไม่ผ่านการกรอง there is no heat or any filter for budu นะครับ and they have the same function as fish sauce นั่นเองนะครับ Okay next one นะครับต้มส้มนะครับ or sour fish soup นะครับ this is different from um, the sour yellow curry นะครับ so we have the soup that is not add the coconut milk นะครับ but actually the sour curry doesn't add the coconut milk as well but for sour soup they did not use the curry paste ครับถ้าอะไรที่แตกต่างก็คือเราจะไม่ใช้เครื่องแกงในต้มส้มนะครับ you might add some just lemongrass onion garlic that's all นะครับ they said overall it's not quite spice or spicy as the sour uh, curry นะครับ but most of the taste that you will perceive is acidity or sour นะครับ and along the sourness you can have some spice that gonna be the turmeric root นะครับ shredded ginger and tamarind juice นะครับเราก็สามารถใช้วัตถุดิบเหล่านี้ในการใส่ทำต้มส้มได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นขมิ้นนะครับหรือข่านะครับหรือแม้กระทั่งน้ำตาลเขาเรียกว่าน้ำตาลน้ำมะขามเปียกนะครับ so you add tamarind juice to adjust the sour taste นั่นเองนะครับ next one ครับ we also like southern people also love consuming dipping sauce นะหรือ spicy sauce or น้ำพริกนั่นเองนะครับ but the most famous น้ำพริก or dipping sauce in here gonna be น้ำพริกกุ้งเสียบครับ so they gonna pile all ingredients which is dry shrimp นะครับกุ้งแห้งนะครับ fermented shrimp paste นะครับเป็นกะปินะครับพริกนะครับ chilies garlic กระเทียม lemon juice น้ำมะนาว fish sauce น้ำปลานะครับ and they just add a little bit for the brown sugar นะครับ then mostly the food in this region is spicy, so they gonna consume with the fresh vegetable to reduce the spiciness ครับปกติถ้าคนกินอาหารใต้ก็จะกินกับเครื่องเคียงนะครับซึ่งจะช่วยลดความเผ็ดได้เหมือนกันครับ Thailand most famous is the last maybe the next one นะครับ gonna be Voodoo chili paste ครับเป็นน้ำพริกบูดูนะครับ so they also have the fermented fish
specifically they always use anchovy ปลากระตักนะครับ and add with the salt and ferment it for a while. After that they just pack in the container นะครับ so Voodoo is actually no filter or no heat treatment นะครับ but it's preserved by the salt ถ้าใครคิดถึงนะครับว่าเอ๊ะน้ำบูดูมันไม่เสียได้ยังไงมันไม่เสียมาจากการที่เขาใส่เกลือค่อนข้างเยอะในตอนทำนั่นเองนะครับ so the main component food component for this voodoo dipping sauce is the protein from the fish นั่นเองนะครับ next one ครับ we can have rice vermicelli or rice noodle in all regional Thailand นะครับเราสามารถหากินขนมจีนได้ทุกภาคนะครับ but the specific things that have in southern part is we have two main type of the liquid that you gonna top on the rice noodle ครับถ้าในเรื่องของคนใต้เขาจะมีน้ำยาอยู่เขาจะมีน้ำราดอยู่2แบบนะครับ if it's spicy rich with coconut milk นะครับ and they add the ground fish they gonna call the liquid on the top in the name of น้ำยาครับ but if you have the sweeter version and you add the ground peanut you're gonna call น้ำพริกครับ but both of them gonna top on the rice noodle and you consume it uh, as the normal dish นะครับ and mostly they're going to be served with the cucumber, pineapple, pickle, cabbage, or sometimes fruit and vegetable. That's okay too, นะครับ because they need to reduce the spiciness again. เราลืมไปครับเพราะนั้นอาหารที่เราเรียกว่านะครับขนมจีนในภาคใต้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่จะมีด้วยกันอยู่2ชนิดของน้ำราดนะครับชนิดแรกเรียกว่าน้ำยาก็จะเป็นชนิดที่มีใส่กะทิด้วยแล้วก็ใส่ปลานะครับปลาบดนั่นเองแต่ถ้าหากเป็นน้ำราดที่หวานกว่านะครับแล้วก็มีการใส่ถั่วบดไปด้วยนะครับโดยที่ส่งผลด้วยเราเรียกว่าน้ำพริกนั่นเองนะครับ next one ครับข้าวหมกไก่นะครับ or chicken and rice with turmeric นะครับ so mostly we have this one from Islamic people ครับเราได้รับอิทธิพลมาจากคนมุสลิมนั่นเองนะครับ so we produce this one นะครับ because we need to serve the good food to the other people and this is the food that we have the influence from India as well นะครับเป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียเหมือนกันนะครับในบางประเทศเขาจะเรียกว่า biryani นะครับถ้าอาจารย์จะไม่ผิดก็คือข้าวหมกไก่เหมือนกันนะครับ so Islamic people Muslim people have this type of influence on the food here นะครับ then let's move on the raw materials ครับ we just finished the famous southern food นะครับ so sometimes raw materials should be concerned as well นะครับ so we have first one we have ผักหน่อครับ so pak no is actually the side dish that combine together with many type of the vegetable that we usually consume. Like we can have satar นะครับ we can have the this one is the cucumber and also we have the cashew leaf นั่นเองนะครับหรือเรามีลูกเหรียงนะครับเรามีลูกเนียงเรามีเม็ดกระถินนะครับ so this thing combine together as ผักหน่อนั่นเองครับ then seafood in here is also famous as we talk because it's along with the sea in both sides นะครับ but if you collect the small fish what you're gonna do you're gonna create ลูกปลาคั่วกลิ้งครับ which is you boil the water add some spice นะครับ add the fish and heat until it have a little or no water ครับ because this one is very famous in southern area and it's going to be good for your health because you consume all the body of the fish which is you gonna have the calcium from the fish as well ครับ
next one ครับ we have in Thai we call sattor ครับ but actually in English we call sting bean because it smells quite strong นะครับ this is the ingredient that have high in protein in fat and in carbohydrate ครับ so จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่วงนะครับแต่การกินสตอช่วยเราได้มากสุดคือเราได้โปรตีนครับเราได้ไขมันแล้วก็เราได้แป้งด้วยเหมือนกันนะครับ next one ครับ Nitta tree นะครับ Nitta tree actually is the seed of the picture that you can see on your right hand side นะครับ after you collect it you just create the sprout by using the black seed to the sand and just uh, keep uh, keep the water into the sandbox that you need to present the sprout นะครับ so they said it's like bean sprout that consumed with the fresh cook and also pork นะครับ like แกงหมูเรียงนะครับ so this actually the products that they do with the same as bean sprout นะครับ and they can eat or consume as ผักเนาะ as well ครับ or sometimes you can cook with the coconut milk that make this nutty tree soup is different from the other region ครับอ่าผ่านไปแล้วเนาะ next one ครับ we call Dijon cold beans นะครับหรือในภาษาที่เราเรียกกันทั่วๆไปเรียกว่าเนียงครับรูปเนียงนะครับ don't get confused between these three words นะครับรูปเหรียญนะครับเนียงแล้วก็ใบเหลียงนะครับ so it's quite very close right but for this one นะครับลูกเนียงนะครับ so they usually use for the side dish as ผักหนอก and also sometimes you cook it like boil it then you just eat with the grated coconut นะครับ we call เนียงจุ่มเร้าเนียงจุ่มเร้านะครับก็จะเป็นลูกเนียงไปจุ่มมะพร้าวนะครับ it tastes very good นะครับ next one ครับ we call white popinec or white leaf tree นะครับง่ายๆเลยมันคือต้นกระถินบ้านเรานะครับ this is a raw material for ข้าวยำนะครับ you can use the seed and also the top นะครับก็คือใช้นะส่วนที่เป็นยอดหรือส่วนที่เป็นกระถินตัวเม็ดได้เหมือนกันนะครับ for making ข้าวยำนะครับ then นะครับ we learned this before the foreigner call this ingredient as the elephant ear plant นะครับก็คือเป็นต้นหูช้างหรือต้นตูนนะครับ actually this is the ingredient that used mostly for the sour curry นะครับ and if you remember I already taught you that when the curry absorbed to the sponge-like texture of this plant when you chew it it's gonna release to your mouth that is very interesting นะครับถ้าพวกเราเคยจำได้ว่าอาจารย์สอนไปแล้วว่าตูนนะครับถ้ามันไปต้มกับแกงส้มแล้วเครื่องแกงก็จะถูกซึมเข้าไปแล้วเวลาเราเคี้ยวก็จะมีน้ำแตกในปากอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ cashew nut นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือทางคนใต้เราจะเรียกว่าลูกโม่ครบนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับผลไม้และมีเมล็ดออกมานะครับ so the leaf of cashew we use is for ผักเนาะครับเราใช้เป็นเครื่องเคียงนะครับ the seed we after roasted นะครับ we eat like snack นะครับ but for the fruit นะครับ that you see the red one yellow one and the orange one นะครับ they gonna use as the ingredient for making the traditional curry นะครับ the curry that is have a long time the ingredient that they're gonna use is not quite ripe stage of cashew nut นะครับ it's gonna be around 60 to 70 ripening stage นะครับ is this good one for making the curry because it have the sour taste a little bit นะครับ and they also use to produce the juice as well ครับโอเคทำน้ำผลไม้ได้ด้วยเนาะ next one ครับ melinjo นะครับ melinjo ก็คือใบเหลียงนะครับ
This one we Thai people usually stir fry it นะครับ add with eggs or sometimes you can create a soup นะครับ that have white color นะครับ so but the taste of Malincho is very specific because the young leaf is going to have quite sweet and oily a little bit นะครับ but it also have the astringency คือความฝาดนั่นเองนะครับ but โดยหลักๆตรงส่วนยอดก็จะมีความหวานและมันนั่นเองนะครับ The southern part also use a lot of the coconut because they plant a lot of coconut along the coast or along the side นะครับเพราะฉะนั้น that's the reason why we use a lot coconut milk we use a lot of coconut product including coconut milk coconut oil the shredded coconut นะครับ in here in southern Thai food นะครับ also seafood นะครับ seafood is abundant you can have almost everything from both uh, side of the country นะครับ even in Andaman or in the Thai Gulf นะครับ you can have a lot of seafood raw materials นะครับ then นะครับ voodoo นะครับ we talked this already it's actually like you use anchovy นะครับ and then add some salt and just ferment for a while and after that you fill into the bottle นะครับปกติถ้าเป็นน้ำบูดูก็จะเกิดจากการนำปลากระตักนะครับมาผสมเกลือนะครับแล้วก็บรรจุขวด there is no need to filter for and also the temperature ครับไม่ต้องไปใช้การฆ่าเชื้อนะครับไม่ต้องใช้การกรองเลย but be careful before you use you need to check it in order to mix them together นะครับก่อนที่เราจะใช้อย่าลืมนะครับ because it's gonna have different layers ถ้าเราไม่เขย่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นสองชั้นนะครับ next one ครับ we can have the specific or famous นะครับ one of the most famous chicken in Thailand we call ไก่เบตงครับ or the chicken for Betong district ครับ this one is very popular because the meat of this type of chicken have a good taste ครับ good texture นะครับ and also yellow skin and less fat นะครับ many people if they see the sign as the ไก่เบตง so they gonna believe that it's gonna be good นะครับ so the feather of the chicken of ไก่เบตง is gonna have the golden color like this one นะครับ that is the key point too นะครับ then mostly we consume as the steam or boiled chicken นะครับ in this picture they're gonna serve as the pizza no we're gonna serve as ข้าวมันไก่ครับ or pizza มาจากไหนเนาะ I'm sorry it's gonna it's almost noon นะครับ that is the reason why I just burl and would like to have something to eat okay sorry นะครับ again the characteristic of this specific type of chicken they have a gold or golden brown feather นะครับก็มีขนที่เป็นขนสีทองสีน้ำตาลนะครับ and mostly we consume as the steam version and also sometimes you just chopped and cook it นะครับปกติเราก็จะใช้เป็นเหมือนกินกับข้าวมันไก่หรืออาจจะกินกับพวกอาหารอื่นๆได้เหมือนกันนะครับ but mostly they sell ไก่เบตง as the whole chicken นะครับปกติเขาก็จะเป็นเนื้อไก่ทั้งตัวนะครับไปเพื่อทำการปรุงอาหารครับ okay so how about cooking style นะครับ again the food in here are very heavy rich and pungent and intense of the spice นะครับอาหารในภาคนี้เข้มข้นเผ็ดร้อนเองนะครับ and Muslim or Islamic people uh, brought the culture of food in here especially for Indian food นะครับ Indian are also linked to Islamic people นะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นพวกคนที่เป็นมุสลิมนะครับก็จะมีอาหารที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมหลักๆได้เหมือนกันอย่างเช่นวัฒนธรรมจากอินเดียนะครับหรือวัฒนธรรมจากมาเลเซียได้เหมือนกันนะครับ turmeric or cumin นะครับ is the key ingredient for making certain food นะครับ
And pan fry Muslim bread or roti is also be both form. It's just um, the plain roti or maybe stuffed with some curry with meat and vegetable นะครับ but sometimes you can have it as the sweet or the dessert as well ครับเหมือนที่เราเห็นตาบางหน้ามอขายโรตีอย่างนี้นะครับ and unlike Thai curry that usually use herb and pungent roots like ginger or um, turmeric นะครับ but southern curry they use gross fragrance of the dry spice นะครับ because of they have the influence India influence ครับ so that is the reason why they use a lot of dry spice not use the fresh version นะครับ and also these regional also consumes a lot of fish ครับ most of them they gonna use like maybe just soup or maybe fried นะครับเราก็จะเห็นว่ามีปลาทอดขมิ้นนะครับ so they gonna fry with the turmeric and you can eat as the ingredient at the side dish as well นะครับ soup flavored by turmeric นะครับ like I mentioned turmeric can be used in all curry นะครับ abundance of coconut grove or coconut plantation coconut trees นะครับ so the coconut shoot or heart of palm is can be used นะครับ coconut shoot ก็คือยอดมะพร้าวนะครับหรือที่เราเรียกว่า heart of palm ก็คือใจสำคัญนะครับใจหลักของมะพร้าวนั่นก็คือยอดมะพร้าวนั่นเองนะครับ Okay, we also have the large seed known as sator that you must try นะครับถ้าใครมาถึงสงขลาแล้วลองนะครับลองหรือมาถึงภาคใต้ลองสตอนะครับถ้าใครยังไม่เคยกิน it's very delicious ครับมันอร่อยจริงๆนะครับว่าอาจารย์ชอบทำ then because of the food in southern part is very spicy so normally they're gonna serve with a huge set of vegetable as ผักหนอนะครับวันนี้อาจารย์บอกไปเนาะอาหารภาคใต้เผ็ดมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะกินกับผักอื่นๆ in order to reduce the spicy taste นะครับ spicy feeling นะครับเพื่อที่จะลดความเผ็ดลงนะครับ so they can have many part of the vegetable many seed many buds นะครับ that is gonna be used of consumed during the meal นะครับ and actually is free of charge ก็คือถูกครับไม่ใช่ฟรีครับก็คือโดยปกติร้านทั่วไปจะให้ฟรีแล้วก็ like you just grab you just collect the things that you want to eat นั่นเองนะฮะ it's free นะครับ so I would like to ask you to do the assignment นะครับ so trying the main dish and also the dessert that is produced in what you know as the Southern Thai food นะครับให้พวกเราไปหาข้อมูลนะครับหรือถ้าใครเคยกินนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดไหนก็ตามนะครับให้เลือกหนึ่งอันที่เป็นอาหารหลักนะครับหรืออาหารคาวแล้วเลือกอันหนึงที่เป็นของหวานนะครับ so I said the certain food certain Thai food that you ever consume or you knew it นะครับเป็นอาหารที่เราเคยรับประทานหรือรู้จักมันนะครับ describe the taste and flavor นะครับ where that you obtain นะครับ you can if you cook by yourself you said you can cook by yourself if you brought some places please let me know too นะครับ almost the same as the northern and the middle Thai food นะครับ but I prefer to to have some work that is very similar because it's gonna help you to do it because you know already what you should do นะครับจริงๆเหมือนกันเลยครับในภาคเหนือภาคกลางนะครับอาจารย์ก็ถามคล้ายๆกันคือให้อธิบายว่าอาหารที่เราชอบนะครับอาหารที่เรารู้จักนะครับมีรสชาติยังไงนะครับได้มายังไงนะครับ what are the cooking methods ใช้วิธีการปรุงแบบไหนนะครับ do you like or dislike and what is the reason why you like or dislike ครับ พวกเราชอบอาหารพวกนั้นไหมนะครับถ้าไม่ชอบบอกไม่ชอบเพราะอะไรถ้าชอบบอกว่าชอบเพราะอะไรนะครับ so take some photo and write the explanation and submit online in Google Classroom within April 27 ครับ which means the next week นั่นเองso I think we all good for the first part of the Southern food นะครับ thank you so much for listening to me and uh,
please take care of yourself for during this time, and also take care of yourself for the COVID-19 นะครับ thank you so much again and see you around next week ครับเอาไว้เจอกันใหม่เนาะนะครับโอเค